Hello, miphun hawi dawt hna. Nan dam cio hna maw? Lungmali min in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan zong Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah i ka hin ka pa zong zing ni ceu dawh dam tein phakter ṭhan i ni hnih chung kan vun i dinh hnu ah tuzan hi Bawipa dawtnak thawngin a thar in Deuteronomy timi nawlpek ṭhannak dal 11 in khan kan hnu zarh ning ani zan ah khan dal 10 tiang kha ka pa nih khan a kan kalpi i tuzan hi dal 11 in thawk ding kan si. I ka pa na cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ṭhan ka duh i Cathiang te kha ka vun rel colh ko lai ti. Minute 5 6 te kha kan vun kan vun tlai caah khan rak kan ngaithiam u timi te kha nawlpat ka vun duh ta hna. Cathiang kan vun rel lai. Cu dih in cun ka pa nih thla kan campiak lai, kan tan kan vun domh ko hna lai. Nawlpek ṭhannak dal 11, Deuteronomy dal 11 khan ka vun rel lai, caang 8 caang 9 tiang kha ka vun rel lai. Cucaah nihin kan pekmi hna nawlbia cu a dihlak in nan zulh lai. Nannih nih nan ṭhawn i va co awkah nan kal hnawhmi ram cu nan luh hnawh i nan co nakhnga le Bawipa nih nan pupa hna sinah anmah le an tefa hna sinah pek awk in chiat a sermi ram, cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram ah cun saupi nan um nakhnga. Cathiang kan relmi Bawipa nih thanchonak kan pek piak ko seh. Ka pa hram thawk thlacam ding Jesuh min kan sawm. Thla ka cam lai. Thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing caan zongah hin na ṭhatnak na kan hmuhter ṭhan i zum hmangin na bia a hawikomhnak nei ṭhan kho ding i hi bantuk caan ṭha le hmun ṭha kan co caan kan i lawm. Amen. Na bia ah thazaang a thar in kan lak khawh i thlarau lei nun ah na keneh zul dingin fiang te i kan hngalhnak na bia ah hram kan thlak, kan dir, kan i ṭhanpi khawh nakhnga nihin zong ah hin na bawmhnak kan herh ko. Lam kan hruai, kan hmanmi seh thilri hna hi harnak kan petu si hin lo tein a dongh tiang ṭha tein kan kal khawh nakhnga nangmah kut thiang chung lila ah kan seh thilri hna le a hmangtu kannih kan nunnak hna in a kut chungah chan in Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk hringhran ka pa. Eh, hika hin tuzan i Bible nawlpiak ṭhannak ti a kan cawnpiaknak ah te a rak cawngtu vialte zong nih khan hi hi a ṭha tuk i kan hnu ah zeitluk in dah milurelnak kong kan fian ti cu dih in cun nawlpiak ṭhannak timi tlangtar in zeitluk in dah a chung i kan cawnmi vialte kha a fian. Nawlpiak ṭhannak timi tlangtar nih hin zeitluk in dah hi kan bia kan van rel tikah kan fian timi kha nan fiang cio ko caah khan te hi hi aho cio paoh kha sernak zawnruahnak kha nan ngei cio hna lai ti ka zumh caah khan like le share te khan kan bawm u law khata khan mi tam deuh nih rak hmu hna seh, rak ngai ve hrimhrim hna seh timi siaherhnak te khan nanmah nan nan bawmhnak kha kan herh ko. Zaangfah ka van nawl ko hna. Sile ka pa, nangmah sinah caan kan vun chanh. A sunglawi ngaimi hmuhtonnak caan ṭha kan van nei ṭhan i kanmah lei zong atu hi kan line tlawmpal te nihnih thum hi a van i ning deuh ngai i hi bantukin Baibal ca ukkhat hnu ukkhat cawnnak hi online ministry dang ah hin a um set rua lo tiah hin ka ruah i cucaah cun a sunglawi taktakmi Baibal ah i hawikomhnak a si ti hi kan hngalh ṭhan a herh i ministry neitu hna nih an chim bantukin mah hihi kan hawikom Pathian Pathian le a biatak ah nun aa timmi hna zong nih an theih an ngaih khawhnak hnga ding ca kha ṭuanvo kha kan ti khawh tawk cio lak zong kan van timh lai i atu kan cawn liomi hi Moses cauk panga tiah kan theihmi chung i. A donghnak bik a panganak kan cawn lio si ti hi kan theih ṭhan lengmang a herh i Nihnih chung hrawng kan van i dinh tikah hin aa pehtlai lo in kan theih sual nakhnga lo ding caah kan cawn ciami zong kha van kir hnawh a herh caan hi a um ti kha hngalh a ṭha i a bik takin a cauk min kha Deuteronomy tiah kan rak theihmi si. Zeicahtiah Lai Baibal thiang a lettu kan pale nih hin a mirang min kha let loin an rak hman caah a si. Cucu atu ah hin kha a mirang min tete kha a sullam in leh a hung si tikah hin a chung bia theihnak kha a kan bawm ngaingaitu pakhat a si. Atu ah Deuteronomy timi zong hi a sullam taktak cu a thar in nawl van pek ṭhan asilole a hlan i Sinai Tlang cung i Pathian nih Moses hmangin nawl a rak pekmi kha a thar in an van theihter ṭhan hna tinak kha a si. Zeiruang ah dah kha hla theih dah te theihter ṭhan a herh ti ahcun kha Sinai Tlang hram i Pathian bia a rak thei hmaisatu hna kha atu cu an thi dih cang. Zeicahtiah kum 40 a rauh cang caah annih cu an lei nunnak a liam cang i cuticun an hrinmi an fanu an fapa hna nih khan an pale chan ah Pathian nih nawlbia phung le lam nuntu khuasaknak vialte a rak chimmi kha an fale nih an theih sual lai lo kha Pathian nih a phan tuk caah Moses bangin khakha chim ṭhan a hung si. A chimtu pa Moses zong hi Kanaan ram ah lut lo dingin Pathian nih biakhiahnak a tuah cang i na lut lai lo. A ram tu cu a ṭhat ning kha na mit bak nih hmu ta seh a ti. Pisga tlang ah a kaipi i Jordan Jordan nitlaklei ram vialte Kanaan ram khuailiti le cawhnuk i a luangmi ram kha a mit in a hmuhter i na pum tu cu na lut lai lo tiah a rak ti caah cucaah hi kan cawn liomi hi Moses ca zongah hmanung bik biacah a mi le hna sinah a chimmi a si. Farewell speech a si ti zong kha kan theih chih kha thil biapi taktak si. Minung hi kan nu le kan pa, kan pi le kan pu nih an thih lai te i biaro an kan vuihmi cu a sunglawi khun ah kan ruah. Cu bantukin Moses nih a thih lai ah hi biaro a vuihmi hna zong hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha kan theih ṭhan a herh ngaingaimi si. Tuzing hi dal 11 ah kan van i thawn cang i mah hi dal 11 ah hin tlangtar hi ai lo lo i Lai Baibal Thiang nih tlang a tar ning le atu i Study Bible i ka tuahmi ah tlangtar ning kha aa lo deuh lonak tete kha a um. Le zeicahtiah kei ka Bible hi Zuzu Bible si loin a min hmanh ah Study Bible a si caah Bible cawnnak cawnnak Bible tiin let a si lo. Cawnnak Bible a si caah khan a tlangtar mi tete hi ai dannak zong a um i hi tlangtar nih hin a chung lei bia a tang lei i a bia kha hngalhnak ah a kan bawmh tuk caah zei tlang dah a tar timi kha Lai Bible thiang ah zeitin dah a tar kan van zoh ta lai i. Bawipa lianhngannak a ti. Aw kha kha khan Bawipa lianngannak tiin a tar i kei study Bible i tlang ka tarmi ahcun dawtnak le nawlngaihnak laksawng tiin ka tar ai. Mu. Dalruk kan cawnmi ah khan nawlbia lakah zeidah a ngan bik timi kha a chim i cucu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawnnak dihlak in Bawipa na Pathian na dawt lai. Khakha nawlbia vialte lakah a ngan bik, Mah kha kha Jesuh an rak hal lio zong ah Jesuh nih a lehnak ah a hmanmi bak si. Nawlbia ngan bik cu Pathian hi kan lungthin dihlak, kan ṭhawnnak dihlak, kan thazaang dihlak kan daw kha a si. Cu kan dawt ahcun zeidah a man kan hmuh lai, zeidah laksawng kan hmuh lai timi kha a tlangtar um tu ding cu a si. Amah kan dawt i cu lawng si loin a nawl kan ngaih. A nawlbia kan ngaih a si ahcun Pathian nih hin zeidah hrawmh a kan duh, zeidah hrawmh a kan timh timi kha hika ah hin kei ka Bible a tlang ka tarmi si. Cun Lai Bible i tlang a tarmi Bawipa lengannak a timi zong kha a hma bak lai. Zeicah? Kan van rel thluahmah tikah kan hmuhmi cu Egypt ram in an rak chuah i a lian a nganmi Pathian rianṭuannak kha chim hram a van thawk thluahmah ko. Mu a tang i kan rel tikah cang thum in ka van rel hmanh lai i Egypt siangpahrang Pharaoh le a ram vialte cungah Egypt ram cungah a tuahmi a cawlcanghnak le a hmelchunhnak Egypt ralkap hna le a rang le a leng cungah a tuahmi le a a dawitu hna cungah a rili sen ti a luanter ning le nihin tiang in Jehovah nih zeitindah hloh dih a hloh dih hna timi le hi hmun nan phak tiangin ramlak ah nan sa i a tuahmi le Reuben fapa Eliab fapa Dathan le Abiram hna cungah a tuahmi le lei nih a ka a aan i Israel mi vialte chungin anmah le anmah chungkhar an puanthlam le an saṭil vialte he a dolh dih hna kong kha a thei lomi nan tefa hna sinah a chimmi ka si lo kha nihin ah hngal ko u. Moses nih a biacah hmanung ah zeidah a chim? Nan pupa hna cungah Pathian nih zeidah rian a rak ṭuan? Philh hrim hrim hlah u. Atu ah tefa thar chanthar mi hna nih khakha an thei lo sual si ahcun Pathian le nganlam thei lo ahcun Pathian kha dawt ding a rak tlak ning le a nawl kha zulh ding a rak tlak ning kha an hngal sual lai lo tiah hnunglei a luan ciami kha van la ṭhan riangmang in chanthar minung hna thazaang peknak kha Moses nih a van hmanmi hi a ṭha ngaingai i caang hra na ka van rel thluahmah lai i zeitintiah nan va co hngami ram cu nan rak chuahnak Egypt ram dum ah thlaici nan tuh i nan ke in ti nan toihnak ram bantuk kha a si lo. Egypt ram hi an rak um lio i dum an rak tuah tikah khan thlai an rak cinmi kha ti toih a herh i kha kha nan ke in ti nan toih timi sullam cu an ke in an van lam i ti kha zeimaw sua pakhat te khin an van lam tikah khan khi hin cunglei ah ti kha aa hler i ka ti ka toih sommi si. Ke in ti nan rak toihmi ram ah hlan ah nan rak um kha mu. Asinain atu i a rauh hlan ah Jordan tiva nan van tan i nan luh hngami Kanaan ram cu zei ram dah a si? Caang 12nak kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ah van rel ta ne. Bawipa nan Pathian nih a zohkhenhmi ram a si. Kum thawknak in kum donghnak tiang Bawipa nan Pathian mit cu a cungah aa fu zungzal. Ah, zohhmanh u. Tui nan panhmi ram cu Bawipa nan Pathian nih a zohkhenhmi ram a si ee. A ram hrimhrim kha Pathian nih a zohkhenhmi ram a si. Cucaah cun kum hram thawk bakin kum dongh tiang bak Bawipa nan Pathian mit cu a cungah aa fu tawn. Mah hihi kum thar ni ah a rel a tong ngaimi Baibal pakhat si. I chin cio la mu. Kum thar ni ah a rel tong ngaimi Baibal cu. Bawipa nan Pathian mit cu kum hram thok bak in kum dongh tiang a cungah aa fu zungzalmi ram si. Cucaah kannih zumtu zong hi Jesuh Khrih thawngin Pathian fa sinak ro kan van co tikah kum thar kan van hman hna hin Hi kum thar ni bakin a kum dongh tiang hi Bawipa Pathian mit cu kan cungah aa fu. Zeicah a dawtmi a fale pei kan si cu. Kannih minung zong nih kan fale cu zeitik caan paoh kan mit an cungah aa fu. Kan hna an bia ngai ding kan hna ah aa ong zungzal. Zeicah kan fale kan si. Cu bantukin atu i nan panhmi ram hi aw Egypt ram i nan rak um lio bantuk ah khan ruat hlah u. Nan panhmi Kanaan ram cu Pathian zohkhenhmi ram a si i kum hram thok bakin kum dongh tiang Pathian mit kha a cungah ai futnak cu ram cu dah nan panh lai cu tiah Moses nih hi chanthar hna thazaang a van pekmi hna hi a ṭha taktak i caanglei thumnak Cun hiti na si lai, Jehovah nan Pathian kha nan dawt i kha nan lungthin dihlak le nan nunnak dihlak in a rian kha a ṭuan ding in atu i nawl kan pekmi hna hi biatak tein nan i nunpi ahcun nan dawt lai. Nan dawtmi Pathian i a nawlbia bak hi nan i nunpi bak lai. Hika ah hin ka lehmi Baibal ah hin nunpi timi hi ka hmanmi a tam ngai. Le i nunpi hi a biapi tak. Theih lawng ai za hrimhrim lo ve. Pathian bia theih lawng ai za lo ve. Kan theihmi Pathian bia tak hi i nunpi. Cu ruangah cun Moses nih kha ruat hmanh u. Pathian nan dawt ahcun a nawl nan dawtmi Pathian i a nawlbia nan nunnak bak ah nan i nunpi practically. Khakha nan i nunpi tikah cun zeidah a cang la timi kha hika ah nan ei in a tanglei ah nan chiti nan misur hang thar nan fang kha nan pumh khawh nakhnga a caan te ah van ruah ruah hmasa le ruah hmanung kha nan ram ah ka surter lai i nan ei i nan di a riam khawh nakhnga nan saṭil caah nan ram ah ramhring kha ka um. Pathian i kan dawt i a nawl kan ngaih ahcun Cu Pathian sinin kan hmuh hngami hi a ṭhat khawh ning kha hika hin hi thazaang peknak hi a ṭha lawmi a si. Cu ruangah cun mah hi dal ah hin a kal thluahmahmi caang 18 chung kan van rel ahcun zeidah si tiah cun kha Pathian bia kha nan ban bak ah nan men lai i nan mit karlak i calkhimnak nan cal bak ah khan nan hren lai i caang 19 ah nan tefa kha nan cawnpiak hna lai, nan ṭhut ah siseh, nan kal ah siseh, nan i ah siseh. Mah hihi kan rak cawn ciami zong ah khan a rak chim ṭhan i dal ruk ah khan mu dal ruk i a rak chimmi kha atu ah hin a rak nolh ṭhan bak i nan ban ah nan mit karlak nan cal bak ah. Cucun a tanglei ah khan a si, nan kutka ba le nan kutka tiang ah nan ṭial lai. Cucaah cun hi Pathian bia hi zeitik hmanh an kaltak lai. Nan philh sual lai timi kha a phan tuk caah an ban bak a hmelchunhnak cu lawng siloin an cal an mit le an mit karlak an cal ah an hren lai. Cu lawng siloin an kutka tiangin an tar lai. Khakha nan Pathian bia a nawl kha nan philh sual nakhnga lo. Cucaah nan fapa nan fale zong kha nan i ah siseh, nan zau ah siseh, nan kal ah siseh, nan ṭhut ah siseh, nan cawnpiak. Cucaah cun thluachuah timi kha an hmuh khawhnak dingah cun Pathian an dawt i cu an dawtmi an Pathian a bia kha a nawl kha nitin an nunnak an i nunpi an i kalpi lawng lawngah Kanaan ram khuailiti le cawhnuk i a luangmi ram hi a taktak i an co lainak kong kha van chim i cucun hi dal a donghnak lei ah kan hmuhmi cu caang 20 le caang sarihnak le caang 20 le caang riatnak ah hin chinchiah awk tlak thil kan hmuhmi um i cucu van rel ta sil ve 27 28 kha Lai Bible thiang ah zin na ṭial. Nihin i nawl kan pekmi hna Bawipa nawlbia hna cu nan zulh ahcun thluachuahnak a si lai. Cun Bawipa nan Pathian nawlbia cu nan zulh lo i nan hngalh bal lomi pathian dang hna biak awkah nihin i nawl kan pekmi hna lam nan pialtak ahcun chiatserhnak a si lai. Ah, zulh ahcun thluachuah, zulh lo ahcun chiatserhnak bak. Cucaah cun an hmai ah thil pahnih thim ding hi a chiah. Khakha philh lo ding. Minung ah Pathian nih ṭuanvo a rak pekmi hi zeitluk in dah a rak biapit. Kanaan ram cu khatluk in a ṭhami ram. Kum hram thawk in kum dong tiang Pathian mit aa ṭhial bal lonak, Pathian nih zohkhenhmi ram a si nain cu ram i thluachuah an hmuhnak ding ahcun minung lei ah zei ṭuanvo dah a um? Nan zulh ahcun thluachuah. Nan zulh lo citcet ahcun chiatserhnak. Ti khan hika caang hlei dal 12nak hi Moses nih chanthar mi hna a caan hmanung ah biacah a rak pekmi tlang kha a komh i cuticun dal 12 chung i kan luh tikah hin zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun mah hi dal 12 hi a tlang a tarmi kha Lai Baibal thiang zeidah a si? Biaknak hmun pakhat lawng a si lai. Ah, mah hihi centralization timi cu si cu. Pathian nih hin biakam hlun ah a miphun hi centralization in a rak hruai hna. Headquarter hmun biapi bik nan ngei lai. Cuka ahcun khuazei vawlei nan um zongah cu hmun cu nan panh lai. Cucaah cun hi dal 12 hi zei kong dah a sim ti cun a tlangtar nih khan a fianter taktak. Biaknak hmun pakhat lawng a si lai. A chan pakhat kan theih zungzal dingmi cu mah hi an panh hngami Kanaan ram ah miphun a rak ummi hna hi phun sarih hna kha mu annih cu biaknak hmun tampi an nei kha. Milem bi an si caah thinghring kip tangah a ti, tlang ah a ti, lungpi an ti, biaknak hmun kha hmun tampi an rak neih tikah kha lungput kha an ngeih sual nak hnga lo. Kha milem biaknak lungput kha an thinlung ah a luh sual nak hnga lo caah cun Pathian nih zeidah a rak tuah? Biaknak hmun pakhat lawng lawng kha nan ngei lai. Cucu khuamin cu dah si kan ti ahcun Jerusalem. Hmm. Cun cu Jerusalem ah cun hmun pakhat Pathian nih a thim i ha ahodah biakinn a sa? Solomon. Solomon. Mah kha kha a ka lawng lawng ah ka dang ah hmun dang ah zeitik hmanh ah rai nan thawi. Cucaah cun kha Pathian nih a timhlamhmi hmun lawng lawng ah khan nan kal lai i nan chungkhar tein cu hmun cu nan panh lai. Cu hmun thiang ah cun Pathian sinah nan pekchanhmi raithawinak sa hna kha lunglawm thanuam tein chungkhar in nan ei lai. Mah hihi atu hi kei cu ka rak chim zong naite zong kha C ministry hmangin Khrihfabu kong zong hruainak zong na chim lai ti Falam holh in ka chim. Le cuka zong ah cun Laimi Khrihfa kan kal ning Baptist Khrihfa kal ning hi khuachia nih a kan hlenmi kan si ka ti bak ko kei cu. Zeicah localization timi hi Pathian lungput a si bal lo ti bak ko. Zeitik hmanh ah Pathian lungput a si bal lo. Localization timi cu local timi cu mahte tinak si ko ve. Pathian lungput hi mahte ti a si bal lo. A ngaingai kan Pathian hmanh hi centralization Pathian a si ka ti tawn i. Zeicah? Pa, Fapa, Thiang Thlarau. A lai bak ah zei dah um? Pathian. Pa cu Pathian a si, Fapa cu Pathian a si, Thiang Thlarau cu Pathian a si. A lai bak ah Pathian a um. Pa cu fa si lo, fa cu pa si lo, Fa cu Thiang Thlarau si lo, Thiang Thlarau cu fa si lo. A si lo mi in a leng ah a kul i a si mi in a chungah a lut dih, a center ah a lut dih. Pa cu Pathian a si, Fa cu Pathian a si, Thiang Thlarau cu Pathian a si. A lai ah Pathian center a um. Cucaah kan Pathian hrimhrim centralization Pathian a si ka ti. Hakha ka rak chim an khuaruah a rak har ngai. Cucaah localization timi hruainak hi khuachia bak nih minung khuaruahnak a merhmi si. Ka ti zungzal. Le cuticun hi ka ah hin dal 12 hi a chung bia kan luh dih lo zongah a tlangtar le a fianter mi cu Kanaan ram nan va luh tikah Kanaan ram i a ummi hna nih an duhnak hmun paoh ah raithawinak an rak tuahmi bantuk khuaruahnak kha nan nei bak lai lo. Pathian sinah rai nan thawinak ding hmun cu pakhat bak a si lai. Cu hmun pakhat ah cun kaa kip ah nan umnak in nan rak panh lai i cu hmun ah cun Pathian sinah raithawinak nan tuah lai. Cuticun a thluachuahnak ti le rawl i hrawm in chungkhar nan i nuam lai timi bak kha Pathian tinhmi a rak sinak kong kha hika ah kan hmuh i le cuticun nan duhmi nan hawtmi cio zong kha a sa nan ei khawh ko lai tiah caang 16 ah khan a van ti. Asinain na caang 15 hleiruknak te kha zaangfahnak tein van kan rel piak ta rih u law hleiruknak te kha caang 16. A thi bel kha nan ei lai lo, vawlei cungah ti bangin nan thlet lai. Ha. Caang 20 le caang 3 kha van rel hran rih ni. A thi bel kha ei hrimhrim hlah u, zeicahtiah thi cu nunnak a si i nunnak cu sa he nan ei lai lo. Pathian nih cun kha Jerusalem khua i temple hmai ah khan raithawinak nan tuahmi kha lunglawm tein nan ei lai. A sa kha nan ei bak lai ti kha a sian ko nain. Zeidah a sian bak lo ti a si. Kha sa nan ei tikah zeitik hmanh ah a thi he nan ei lai lo. A ti hna. Mah hihi khuaruahhar ngai simi cu sathi ei lo hi nawlbia zong a si lo ti zong kha kan theih a herh. Zeicah nawlbia cu Sinai tlang ah chuakmi si cu mu. Sinai tlang hlan ah khan te kha van zoh ta usih law Genesis dal kua caang linak kha kan cawn cangmi kha Hremthaknak dal kua caang li kha. Mah hihi Sinai tlang he zeitluk in dah ai hlat ti ahcun a kum in kan tuak ahcun a tlawm bik ah kum 300 a karlak a um. Nawlbia a rak chuah hlan kum 300 hrawng a rak si. Van van rel si dal kua caang linak. Asinain sa kha a chung i thi a um lio ah cun nan ei lai lo, zeicahtiah nunnak cu thi cu a si. Mah hihi nawlbia a chuak hlan bak ah zeitik hmanh kan philh lo dingmi cu Pathian nih nawlbia hi Moses hmangin a pek i cu Sinai tlang a si. Mah hi cu Noah chan bak ah si. Ruat hmanh u, buanchukcho kha si. Lio te ah khan Pathian nih sathi ei lo ding hi a rak pek diam cang. Nawlbia a rak chuah hlan bak ah tinak si. Bia le lam peh tiah atu hi C ministry hmangin sermon panga hi record kan tuah atu hi an chuah cuahmah i cuka ah request an tuahmi pakhat cu cheuhra cheukhat kong Tu lio hi kan theih bantuk in atu hi media vawlei ah kan um tikah hin online thu chim bia chim mi na lak cheuhra cheukhat pek lo ding te a rak chim men tam tuk ve cang. A ka khua zong nan um pah cu fe in kha kong a ruang ah khan cheuhra cheukhat kong zong kha C ministry nih special request an tuah na chim lai te tiah ka chim ko. Cu caah cun cheuhra cheukhat hi pe bak lo ding i ai cawnpiak a bu bak in ai cawnpiak mi cu kan U Hrang Nawl nih a rak dirhmi The Chat bu an si. Kha An cawnpiaknak le Bible timi cauk nan kut a um kha. Khaka khan nan rel lai na hmuh. Anmah he bak Thlantlang ah kan rak i tong an hruaitu he. Nazi pahnih chung kan rak chim. Zeiruang ah nan pek lo ka ti hna i cheuhra cheukhat pek cu nawlbia si. Biakam hlun nawlbia an ti. Aw cu si ma nan ruahnak si kan aw an ti. Kha a si ahcun ngai hnik u. Asile nawlbia cu khuazei in dah Pathian nih a pek? Aho sin in a pek? Ka hal hna tikah Moses sinah Sinai tlang ah ti cu chim lo khawh si ti lo. Asile Abraham chan ah khan teh nawlbia um maw? Um hlei. Kha. Abraham nih pei chera cheukhat rak pek kha. Genesis dal lady cang 20 kan rel. So Sinai tlang le Abraham karlak ah khan kum 500 um. A kum bakin kum 500 um. Nawlbia a chuak hlan kum 500 ah cheuhra cheukhat a pek. Cucaah cheuhra cheukhat pek nawlbia si lo. Tiah dasat hruaitu hna sin zong ka rak ti. Naite zong ahcun cu kong cu ka chim. I cucaah atu hin tu zing ah hin sathi ei lo ding timi nawlbia zong si lo. Nawlbia a chuak pi ah khan Pathian nih Noah sin a rak chim diam cang. Kha kan chinchiah awk tlak. Cun a pahnihnak ah kan van chinchiah dingmi cu Biakam Thar chan ah hin Jentail zumtu hna kha ei ding le ei lo ding kong an ceih i Jerusalem chat council an tuahnak ah khan kha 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 a voikhatnak church council si. Cu kha bia an chahmi ah zeidah um? Kan van rel ta lai i zafang lamkaltu dal 15 cang 20 le cang kuanak kha van rel si law fiang kho. Siasal pekchanhmi rawl kha ei i sum u, thi ei kha i sum u, hngawng dih sa ei i sum u. Cun nu le pa sualnak kha i sum u. Hi thil hna tuah hi nan i sum ahcun nan caah a ṭha lai. Dam tein tiah. Ah, Biakam thar bak ah church council a voikhatnak ah bia an ceihmi ah sathi ei lo hi a rak tel ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Biakam thar chan zong ah hin sathi hi ei lo ding ah an rak ceih caah kan ei lo ah ṭha ko. Cu ruangah cun Laimi nih vok kan thah i a thi kan lak kan lak i a ril sung i kan rawnmi kan eimi hna khi cu kan luan bak ka ti. Kei cu ka duh hrim. Keimah pumpak kam. Bible ka zoh lengmang tikah Pathian nih a sian lomi nawlbia a chuah hlan bak ah Noah sin a rak chim cang. Cucun nawlbia a rak chuah atu hi a rak nolh lengmang. Nolh lengmang si. Kan cawn cang kha. Leviticus dan hlei kha zong kan cawn cang kha mu. Dan hlei sarih zong kan cawn cang kha. Sathi nan ei hrimhrim lai lo. Sathi cu lungdamternak raithawinak ca pekmi si. Nan ei hrimhrim lai a rak ti. Atu hi Moses nih chanthar hna remind a tuah than. Jerusalem temple ah nan kal lai, raithawinak sa nan duhmi sa cu ei ko u. Chungkhar i nuam u, ei u. Asinain kha sa nan ei tikah a thi nan ei lai lo timi a van chimh ṭhan. Cucaah kha Deuteronomy timi cu ṭhan, chimh ṭhan, nawlpek ṭhan, van hngalhter ṭhan. Khakha dal 12 ah hin a um i cuticun dal 12 a dong na lai caang 20 le caang kuanak ah khan tlangtarmi dang a nei. Mah khakha dal 33 dihlak tiang aa rit. Lai Bible thiang ning in mu a si ko lo maw? Si si si. Khi Lai Bible thiang ning bakin dal 20 le caang 20 le caang kua chungah khan tlangtar i a dal thum 33 dihlak a si. Kha kha zeidah si? Siasal biak lo ding. Kha siasal biak bak lo ding. Ralrin a pek ṭhan hna. Zeicah? Kanaan ram hi ram lawng si lo. Atu an panh cuahmah mi a rauh hlan ah Jordan tiva an tan lai i an van fuh ding mi Kanaan ram cu ram lawng si lo. Miphun pasarih an um i kha miphun hna kha siasal biami lawng an si. An siasal biaknak ah zei in dah a ṭhat lo ti cu caang 31 nak te ka zaangfahnak te van rel ta hmanh. Cu bantuk cun Bawipa nan Pathian cungah nan tuah lai lo, zeitintiah Bawipa nih a huatmi thil fihnung vialte cu an pathian hna cungah khan an tuah. Zeitintiah an fapa le hna le an fanu le hna hmanh kha an pathian hna biaknak caah mei chungah an khangh hna. Ha, zoh hmanh u. Mah kha Kanaan ram i a rak ummi miphun pasarih hna hi an sual tak. Milem siasal an bia ti lawng a si lo. An milem biakmi an siasal biakmi ah an chungchuak an fanu le an fapa bak an rak khangh hna cu. Van ruat hmanh u. Cucaah Pathian nih a fih ti le a huat hi fih le huat a cawk. Jehovah caah fih a nungmi le a huat ngaingaimi kha Pathian nih a fih i a huat mi cu mah kha an fanu an fapa hna mei kha an khangh hna i cucu zeidang ruangah si loin an Pathian raithawinak an Pathian lungton ruah ah kha Pathian kha zeitluk in dah kha Pathian kha a chiat kha ti ahcun an fanu le an fapa hna kha khangh ding a hal bak ko hna. Kha kha a lungtonnak a si ti an ruah. Cu kha thil kha a huat i a fih tuk caah hika remind a van tuah van hngalhter ṭhan hna. Cucaah cun khakha zeitindah nan tuah lai tiah a ti hna tiah cun dal 13 ca nga nak kha van rel hmanh law zaangfahnak tein. Sihmanhsehlaw cu profet cu siseh, mangmantu cu siseh, thah an si lai, zeicahtiah Bawipa nan Pathian nih zulh awkah nawl an pekmi hna lam kha hlawt awkah Izipt ram chungin an chuahtertu hna hremnak inn chungin an tlantu hna Bawipa nan Pathian kha ralchanh awkah an cawnpiak hna. Cu bantukin ṭhatlonak cu nan lakin nan thianh awk a si. Kha nan thah lai ti bak si cu hi zohhmanh u. Caang kuanak zong kha van rel ṭhan hmanh bak ding a ti ko lai caang kuanak. Sihmanhsehlaw nan thah lai, amah thahnak caah nan kut cu a hmasa bik a si lai i cu hnu ah cun mi vialte kut cu a si lai. Cu ruangah cun Israel mi hna lakah hin profet deu an rak chuah i kha profet deu hna nih khan Jehovah Pathian kha kaltak in Kanaan ram miphun hna nih an biakmi Pathian lei ah an mertertu hna kha cawnpiaknak hmaan lo profet deu hna kha nan thah bak hna lai. Mangmantu an si zongah nan thah hna lai. Cucaah cun cawnpiaknak hmaan lo hi Baibal nih zeitluk in dah a hua? Cucaah cun hi keimah zong nih ka chim tawnmi nan theih lai. Aizawl ah pastor ka ṭuan i kaa nuam tuk ko. Aizawl um cu ka ca cun ṭha lo lo. Ka fale ca zong ah. Asinain zeiruang ah kha tluk a nuammi ka caah a ṭhami ka ka kaltak ti ahcun Laitlang ah cawnpiaknak hmaan lo a tam tuk ti ka theih caah a si. Cu ruangah Aizawl ah pastor ka ṭuannak hi kaa nuam kho bak lo. AD kum 2000 ah Aizawl pastor ka ṭuannak bak in ka chuak i kan ram ah ka kir ṭhannak hi a sining taktak ahcun cawnpiaknak hmaan lo ralchanh i ka rian bak si. Do i ka rian a si. Cucu Pathian nih a ka kawhnak thar a si. Thawngṭha bia chim cu ka rian a si. Asinain atu ah thawngṭha bia chim lawng a za lo i thawngṭha bia hi kilven bak a herh mu. Ka nunnak. Cu ruangah cun Kuat hnihnak Timote dal thum caang 16nak kha Lai Baibal thiang a ṭha ngaingai. Zaangfahnak tein van kan rel piak ta u law. Hello. Kuat hnihnak Timote dal thum caang 16nak. Hello. Hello, hello. Sorry, se ka line a van rawk rua. Oh. Kuat hnihnak Timote dal thum caang 16nak kha van ka rel piak hna law. Kuat hnihnak Timote. Dal thum caang 16 te. Hmm. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Pathian nih a kan pekmi Cathiang hi Pathian nih thawchuah hnawhmi si. Ṭhathnemnak pali a nei. Kha pali lakah khan pakhatnak cu zei? Biatak cawnpiaknak caah. A pahnihnak kha zei? Palhnak cawnpiaknak alnak caah a si. Palhnak cawnpiaknak alnak caah. A pathumnak cu palhmi remnak caah a si. A palinak cu dingte nunnak ding cawnpiaknak caah a si. Cucaah Pathian nih Bible a kan pekmi, Cathiang kan pekmi hi palhnak cawnpiaknak alnak ca zongah pekmi kan si caah kan ram ah hin palhnak cawnpiaknak hi a tam taktak ti hi ka hmuh tikah mah kha kha cathiang bak in kan al lai. A minung kan huat a si lo. A minung cu cu kan minung hawi in si ko. Huat phung zong si lo. Asinain a dik lomi, a hmaan lomi an cawnpiaknak kha Bible cathiang bak in kan al kan rian si. Khakha Pathian nih a ka pek caah Aizawl i pastor ka ṭuan lio in kan ram ah ka kir ṭhannak hi atu tiang hi ka ṭuanmi rian si. Cucaah cun tuzing ah hin mah hi dal hlei thumnak ah hin zeidah kan hmuh ti ahcun cawnpiaknak man lo profet deu lei le van sertu Pathian kha nunglei chit in mu Vawlei cung Pathian, milem Pathian, an fale tiang tiang raithawinak ah a pe thawn nu Pathian lei i lam a pialtertu ding hna cu profet deu an si zong a mang mantu an si zong nan thah bak hna lai. A nun bak in nun hloh nan thah bak hna lai ti si ko. Mah kha kha hi dal hlei thum ah hin biapi tak takin a chimmi cu si. Cang cang hlei nga nak zong ha van rel ṭhan hmanh kha voi hnih kan rel cang cang hlei nga nak te kha dal hlei thum cang hlei nga nak. Cu khuami hna cu vainam in nan thah hrimhrim hna lai. A khua le a chungah a ummi vialte le a saṭhil cu vainam in nan hrawh cikcek hna lai. Ah, zohhmanh u, mah hi zong zei ruang a si tiah cun thiannung Jehovah sinin lam a pialtertu hna Hello. Lungsau tein kan hngak ko law. Kan lai a vun ciang khawng deuh lo i. Kan lai a van ciang khawng deuh lo le si. A vun lut ṭhan colh ko lai. Siseh, a karlak te ah khan van i tanh ta ning law kan hawile zong kha tampi in rak sawm hna seh te hi Bible cawnpiaknak he a ṭha chin lengmang lai. Sullam cu atu i Moses Moses ṭialmi Pentateuch te mi hi panga kan vun cawn dih in hin zei kan ti lai a dang zong kha fiang chin lengmang a vun kan kalpi lai caah khan te nan hawile te zong kha naihniam Bible a duhmi ka ti lai cu he Bible a duh lomi lam kha cu sawm awk an ṭhat lai lo caah khan Bible te hna hi a hnek an i hnek phun si lo i a duhmi ca lawng khan rak si timi kha tampi kanmah cio zong nih kan vun theihmi kan vun pehmi si caah khan te a duh pah vemi nan hawi le nan um ah khan cun siaherhnak te khan rak hrawmh cio hna u. A sawm rak rak sawm hna u, a zoh zong rak zohter ve hna u. Cun le pakhat vun pehchap ka duhmi cu te ka pa he a cian ngaimi si le sihmanhsehlaw hihi a cianhmi zong he a sining a theimi caah cun atu i kan vun cawnmi bak ah hin a rak tampi mi cu prophet deu hi cu rak thah ding hei ti bantuk Bible ca chung bak ah khan cawnpiak mi si caah khan te ningcang tein a kan kalpi mi si ko caah khan le atu i biakam thar i Timote vun relmi zong ah khan fiang ngai in phun li khan vun chim le pelhnak kha a pelh ti kan theih ko mi kha rak el ding si ti kha ani he tlaih mi si. Mi tampi cu Bible kan theih elnak kha hrial rumro a hrialmi kan si. Cucu cu taktak ngai lo cun kanmah selfish kanmah zawn kan ruah ruang khan si ko aho he hmanh i sik le i hmuh sual kha kan duh lo caah si. Anih tu cu cathiang kan ti lai cu a dirpi i cun le Laimi a kan dawt bak timi kha a lang. Aho paoh nih a huammi kan tam ngai hi Keimah keimah zong ka rak si ko. Ka rak theih ka ahcun a one way deuh ti phun khin ka rak huat ngai nain a chung a chung ah hin fimnak tam tuk rak um, cawn ding tam tuk rak um. Cucaah cun ka pa kha huatnak mit in zoh loin a chung i ummi Bible ca tu kha zeitindah kai lak khawh lai timi kha aho paoh nih khan te huatnak kha chia hmasat in zeidah a chung a um timi tu kha virh khoih cio i zuam si law cuticun a chung i ummi fimnak hi tampi i lak hna si upat lei an penh cang. Cucaah cun a nun chung te ah a si khawh chung in a kan cawnpiakmi hi ro bantuk ah khan a cang te ko lai. Nang le kei Bible sianginn kai vun kai nak dingah a upa cangmi cu in cun Bible siang vun kai dingah caan nih a kan deih ti lomi kum thum kum li va kai ding le kainak ding zong a qualify hua lomi kha kan tampi lai. Kha hna caah khan atu ah amah nih hin zing fatin bak zingka dei lei tuan te na tho le a rian lakah a kan tanhmi hi a u paoh nih khan te lunglawmh zia zong kha thiam hna si ti zong kha zaangfah nawl ka van in duh hna. Line zong hi a ṭha lo tuk buin hi a van ṭha ngai kan rak ti lio ah atu hi kan van tu zingka hi line ṭhat lo phun in van um le si a van lut ṭhan ko hi. A van connect kho cang. Ka pa na aw na mute. Oh. Hello. Kan theih cang, kan theih cang. Oh, si, zeiti awk sa. Ah, ka wifi na tla i atu hi lo ah ka van lut i. Phone in na van. Oh, ka phone in kan data ka van thlen. Si. Data ka van thlen i zeikhom man se law kan ngai thiam ko. Kawlram cu hitin si tawn. A poi ngai ngai. Le zeikhom man se law. Oh. Rem te khan van check ko pa. Oh. A ṭha maw ko thei maw? No, ka theih kho ko. Eh, cia cun zei comment law ka van pek ko lai. Mah hi Kanaan ram an luh lai i Moses nih ralrin a pekmi lakah hin aa telmi cu cawnpiaknak hmaan lo profet deu pawl kha Jehovah Pathian sinin lam a pial ti profet lai i cun a khua in lam a pial a khua in ti kha caang nga nawl kan pek ṭhan. Hi tluk in ralrin hi kan hmuh khawhmi cu a si. Le leithum hi cu peknak kan theih bak Pa na aw tlau ṭhan. Si, tuzan cu kan ngaithiam ko law. Thlacam kan daithlang deuh rua hi. Zei khom hman selaw, dal hlei thum tiang kha tlamtling tein a kan limpi ko i. Thaizing ah herh si le 14 zong kan vun pe ṭhan te hna lai i. 11 12 13 kan lim a za diam. Suimilam pakhat diam mang si ko. E kan lawm hringhran ko. E nan zapi tein hika zawn ah Pathian bia a rak i hrawmmi nan dihlak Bawipa nih thar suan pe hna seh law te thaizing tu ah kan tong ṭhan te hna lai timi kha ka hin thawng vun thanh ta ka duh tampi kai lawm.